Intsimbi yesihlanu seleyibethile ukuba ke khange uye ecaweni namhlanje sizele wena. Ukuba ke ubuyile ecaweni namhlanje waqonda into yokuba usafuna uphela usesemoyeni ewindini, sizele wena. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngoku. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Khonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Nabathi ithuba ke ndibulise kumntu wonke osibukeleyo nosimameleyo kwiindawo zonke abasibukele nabesimamele bekuyo. Sikwanamkela kwananjalo kule inkqubo yanamhlanje yecawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa ndihamba nalo mkhonzi. Mandithathe ithuba ke ndibulise koomama, ootata, oobhuti, oosisi nakubantwana besikolo secawe ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ndi-introdyusa wena bawo okanye ndi-introdyusa mna? Introducer wena bawo. Igama lam ke isengu-Anele Wakamnguni. Dlala nathi ide ifike laa ntsimbi yokuphuma kwethu. Siyathembisa ukuthi siza kwenza uThixo asithume khona. Bawo, sisondele evekini enkulu. Ewe tata. Yiveki enkulu le bawo, yiveki enkulu le. Ide le veki ibe ne-holiday especial yayo. Abantu mose sine-birthday, sine-holiday net i-birthday bawo esiziqhelileyo zonyaka. Kodwa kulo nyaka sine-holiday eyahlukileyo, i-29th lekaMeyi. Ngoko ke ndiyacinga into yokuba funeke sibe kubusondela sithandazele into yokuba laa birthday okanye laa holiday bawo yange-29 ihambe kakuhle. Ewe uba ingxaki ishota ngeekeyiki ezimbalwa apha elifini, zange ndizithengelwe iikeyiki ezininzi. Okay. Kodwa ke bawo masivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Kodwa bawo, okay, mhlawumbi sakuyenza ke ekuhambeni kwethuba ukukhuthaza abantu ukuba mabaye ukuyovota. Ngoba ngamanye amalungelo efuneka exhamliwe, kodwa ke sikabikho lapho. Ewe bawo. Masithandaze. Yise wenkosi yethu uYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, siza phambi kwetrone yakho, siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo. Siguqa, Thixo olungileyo, amadolo, inyama nomphefumlo, Thixo wethu olungileyo. Siphakamisa izandla zethu zenyama, Thixo wethu, nezomphefumlo, Thixo wethu olungileyo. Qala ke Thixo wethu ngomvandedwa wami osentliziyweni, Thixo olungileyo, kwenzela ukuthi ndilungele ukuthetha nawe, Thixo wethu olungileyo. Thixo onamandla amakhulu, usisiqalo wena, Thixo wethu ukwasiso nesiphelo, Thixo wethu olungileyo. Uhamba nathi, Thixo wethu olungileyo, maxa wonke, Thixo wethu olungileyo. Thixo sakutshiswa imililo, wena uba ngumthunzi, Thixo wethu olungileyo. Sakunqandwa, Thixo wethu olungileyo, uba ngamanzi, Thixo olungileyo. Sakulamba, Thixo wethu endleleni ube kukudla, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, bazamile ukukwenza, Thixo wethu, abanyothixo, Thixo wethu olungileyo, kodwa asimbonanga ufana nawe, Thixo wethu, kwaye akasoze abekho, Thixo wethu onamandla amakhulu. Yile nto ke Thixo wethu olungileyo singambonanga umntu Thixo ofana nawe, Thixo wethu olungileyo, ngoba siyayazi inceba yethu, Thixo wethu, imane ilanda futhi emkhondweni wethu, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu onamandla amakhulu, siza phambi kobuso bakho ke Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo phambi kwetrone yakho, Thixo wethu olungileyo kule veki, Thixo wethu olungileyo siyivulelayo,
Thixo wethu onamandla amakhulu, siyayazi Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, ukuthi Thixo wethu olungileyo iingqondo zabantu ziyabethabethana. Thixo wethu olungileyo, siyayazi Thixo wethu iingqondo zabantu, Thixo wethu olungileyo zinomsindo. Thixo wethu olungileyo, siyayazi Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu babezowuqala Thixo wethu ukuyokubeka Thixo wethu uvoto. Thixo wethu olungileyo bayavuya, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo ibekele bucala Thixo wethu onamandla amakhulu lamini. Thixo wethu olungileyo ibekele Thixo wethu olungileyo bucala, Thixo wethu olungileyo athumntu Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu nongakacingi, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu ayazi ukuthi Thixo olungileyo isizwe, Thixo wethu olungileyo sisesandleni sakhe. Thixo wethu olungileyo ayazi Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu ukuthi Thixo wethu olungileyo ukuya nokungayi kwakhe. Thixo wethu olungileyo uqhubeke okanye Thixo wethu olungileyo kunganefuthe elizweni. Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo sinike Thixo wethu ubulumko. Thixo wethu olungileyo sinike Thixo wethu olungileyo ukwazi Thixo wethu ukukhokha okanye Thixo wethu olungileyo ukukhetha iinkokheli zethu. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu sinike Thixo wethu olungileyo amehlo. Thixo wethu olungileyo kukwazi Thixo wethu olungileyo ukujonga Thixo wethu olungileyo ngapha Thixo wethu olungileyo kweenkokheli zethu. Thixo wethu olungileyo sibona abantu Thixo wethu abathunywa nguwe. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, nabantu abathanda isizwe. Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu ozizinto zonke. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ngokwena Thixo wethu olungileyo sowuyazi Thixo wethu olungileyo ukuthi ngubani Thixo wethu olungileyo ufanele ukuthi makawine. Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo ibeke Thixo wethu loo nto Thixo wethu ezintliziyweni zethu nasezingqondweni zethu. Thixo wethu olungileyo ibeke Thixo wethu olungileyo eminweni yethu. Thixo wethu olungileyo xa siphatha Thixo wethu olungileyo zobholpeni. Thixo wethu olungileyo singena Thixo wethu olungileyo kuloo magumbi. Thixo wethu olungileyo sincede ke Thixo wethu olungileyo, nabantu Thixo wethu olungileyo bazothi Thixo wethu olungileyo baluhlalele Thixo wethu oluvoto. Thixo wethu olungileyo balondoloze Thixo wethu ubagcine Thixo wethu olungileyo nakumkhonzi wakho Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu ezowubeka ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, msikelele ke wena Thixo wethu olungileyo, umthamsanqelise Thixo wethu olungileyo. Ithi yonke Thixo wethu into azayi kuyithetha Thixo wethu olungileyo, wena ube Thixo wethu olungileyo uyiphathe Thixo olungileyo ngegazi lakho elinamandla Thixo wethu olungileyo. Siyacela ke Thixo wethu olungileyo, sikuthembile ukuthi izicelo zethu uyazenza ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mawuphethwe
Ke bawo Ewe dad. kweli thuba kokuba sikhumbuze abantu ngomnikelo. Okay. Sakugqiba ukukhumbuza abantu ngomnikelo, sixelele abantu into yokuba bazasilinda ndawoni. Masiyeke bawo, Abakhumbuze baba. siyeke bawo emnikelweni. Ukuba ke kule veki uzaya kuvota ube ungasubscribanga, khawuprektise ivoti yakho ngocofa usubscribe, ibe ngumnikelo wakho wale veki. Uba ke sowunikele ngosubscribe, sicela uzucofa ulike. Uba ugqiba kwakho ukwenza loo nto uzusele unikela ngo-share, cofe ushare. Kawenje njalo le veki mhlambi izinto zizawuhamba ngendlela onqwenela ngayo. Mhlawumbi ubalulekile, kodwa sicela nje inkxaso ke bazalwane ngokuba sicofe usubscribe no-like, siyishere le nkonzo. Kudla ngobaluleka ke bawo nalaa nkonzo yomlomo. Ewe baba. Uzuthi xa udibana nabanye abantu abangekayiva le nkqubo ubaxelele into yoba rhoqo ngecawa yentsimbi yesihlanu iyaqala icawa yabantu abangacawiyo, isiqendu esitsha. Kodwa loo nto ayithi ungasibukela ngecawa kuphela. Uba awukazibukeli ezinye, Ewe baba. zikhona lapha kuYouTube. Ngomvulo ungabukela u-episode 1, ngoLwesibini ubukele u-episode njalo njalo. Ude uzosifumana kule ndawo sikuyo. Uzosifumana noba siku-18 ngoku, but ke ngokufuneka uqale kulaa 13 ka-season 1. Hayi, siyaqhuba noko, Hayi, siyaqhuba. asimanga. Ke bazalwane, ngumnikelo wethu lowo. Masibulele ke kwaba sebewenzile lo mnikelo. Sikwamkele futhi ukuba usandula kusijoyina, nifika sizawuya emazwini ethu anamhlanje. Bawo abantu ze basilinde phi? Bawo sicela ukuthi basilinde kule ncwadi kaSamuweli, uSamuweli owokuqala isahluko seshumi elinesithandathu. Sizawubeka ke umnwe ke kulaa vesi yesixhenxe. Uyawufunda ke uBhayibhile xa kufikelele ixesha lakhona. Samuweli wokuqala isahluko ngu-16 siye wafunda laa vesi okanye sizawubeka umnwe kulaa vesi ka-7. Injalo ke bawo, masiye elizwini. Susa umnwe. Uthe mandiwubeke nje. Siye elizwini emva kwale ngoma.
Masifumane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaSamuweli wokuqala isahluko seshumi elinesithandathu. Siqale kwivesi yokuqala. uSamuweli uthambisa uDavide abe ngukumkani, sisihloko ndaba eso. Samuweli wokuqala chapter 16 verse 1 yokutsho verse 13. uSamuweli uthambisa uDavide abe ngukumkani. Ifundeka ke ngolu hlobo. Wathi uYehova kuSamuweli, uyakumlilela kude kube nini na uSawule? Ndimcekisile nje ukuba angabi ngukumkani uMasirayeli. Zalisa isigodlo sakho ngeoli uhambe, ndiyakukuthumela kuYese waseBhetelehem ngokuba ndizibonele ukumkani koonyana bakhe. Wathi uSamuweli, ndothini na ukuya? uSawule uyakuva andibulale. Uthi uYehova, thabatha ithokazi lenkomo uye nalo, uthi, ndize kubingelela kuYehova. Ummemele embingelelweni uYese nokwazisa mna into owoyenza, undithambisele endiya kuthetha kuwe ngaye. Wakwenza uSamuweli akuthethileyo, waya eBhetelehem. Othuka ke amadoda amakhulu omzi eza kumkhawulela athi, uza uxolile na? Wathi, ndixolile, ndize kubingelela kuYehova. Zingcwaliseni nize nam embingelelweni. Wamngcwalisa uYese nonyana bakhe, wabamemela embingelweni. Kwathi ekuzeni kwabo, wabona uEliyabi wathi inene uphambi koYehova umthanjiswa wakhe. Wathi uYehova kuSamuweli, musa ukukhangela imbonakalo yakhe nokuphakama kwesithomo sakhe, ngokuba ndimcekisile. Andikhangeli njengokukhangela komntu, ngokuba umntu ukhangela umphandle, uYehova ukhangela intliziyo. uYese wabiza uAbinadabi wamgqithisa phambi koSamuweli, wathi, nalo uYehova akamnyulanga. uYese wagqithisa uShama, wathi, nalo uYehova akamnyulanga. uYese wagqithisa oonyana bakhe abasixhenxe phambi koSamuweli. Wathi uSamuweli kuYese, aba uYehova akabanyulanga. Wathi uSamuweli kuYese, awonke na amakhwenkwe akho?
wathi kusasele encinane nantso isalusa impahla emfutshane. Wathi uSamuweli kuYese, thumela iye kubizwa ngokuba asiyi kuhlala esidlweni ide ifike apha. Wathumela wayizisa. Yaye ingqombo emahle amehlo ayo, intle nembonakalo yayo. Wathi uYehova, suka ume umthambise ngokuba nguye lo. uSamuweli wathabatha isigodlo seoli wamthambisa esesazulwini sabakhuluwa bakhe. Umoya kaYehova wamfikela ngamandla uDavide ukususela kuloo mini. Wesuka ke uSamuweli waya eRama. Ilizwi lenkosi eli eliviwa bubumnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku naphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Awu Nkosi yami. Bawo ke njengoba sesifundile Samuel thambisa uDavide abe ngukumkani. Wathi uYehova kwivesi yesi-7, musa ukukhangela imbonakalo yakhe nokuphakama kwesithomo sakhe ngokuba ndimcekisile. Andikhangeli njengokukhangela komntu, ngokuba umntu ukhangela umphandle, Awu Nkosi yami. uYehova ukhangela inhliziyo. Samuel apha babo seyikumkani. Andiqondi noba seleziva okanye sefikelele kwithuba lokuba acinge into yokuba ngubani uzawulandela emva kwakhe. Mhlambe yena ngokwakhe usaziva enamandla okulawula, kodwa kufuneka kubekwe omnye ukumkani ngoku Samuel ekhona okanye uSawule ekhona. Samuel yayoyika ke lento, ngoba ukuba uSawule unoyiva angambulala nokumbulala. Nkosi yami. Ngeli xesha ookumkani babethanjiswa ngabaprofeti, Ewe. bexelelwe nguThixo into yokuba mabathanjiswe babe ngookumkani. Ngenxa yaloo nto kwakucaca into yokuba ngabanyulwa bakaThixo abantu abangookumkani. Mhlawumbi njengasihlalo sonke sinika umntu, amathuba amaninzi ayikokwenza kwethu kodwa kuyinceba kaThixo. Bathi ke abantu ke bonikwa inceba kaThixo balibale into yokuba le ndawo bakuyo kungenxa yenceba kaThixo. Ewe. uSawule ulawula ngoku ngenxa yokuba ulibele into yokuba aba bantu abalawulayo ngabantu bakaThixo. Kunjalo nje nakule ndawo akuyo kungenceba kaThixo. Ngoku ulawula ngendlela efunwa nguye uSawule, kube cinga into yokuba into uThixo akunike yona akanawuphinda ayithathe uThixo, ingakumbi xa ungayisebenzisi ngendlela efanelekileyo. Kude umntu ophikisana noSawule azazi kuloo ndawo akuyo into yokuba ikrele liza kulandela. Nkosi yami. Walawula ngegqudu abantu bakaThixo, elawula kwindawo abekwe kuyo yenceba kaThixo. Nkosi. Abantu bayalibala babo, bayalibala into yokuba akusiyo yonke into onayo oyifumana ngenxa yamandla akho, kodwa kwiindawo zonke esibekwa kuzo akhona amandla kaThixo ancedisayo. Awu. Kodwa uSamuel
unento lapha kuye enhloko. Lo muntu ukuze abe ngukumkani ebethanjisiwe. Kunjalo nje njengomthambisi kuba umuntu uthanjiswa ngumprofeti. Andiqondi into yokuba bekwenzeke impazamo. Afuna uma nemkhusela umuntu othanjisiweyo ngoba izaba ngathi abaprofeti abakwazi ukubeka abantu. Bantwana bahle bakaThixo ingangathi mhlawumbi ngumuntu obeke umuntu esihlalweni. Kunjalo nje umuntu othe lo muntu ufanelekile into yomakabe lapha amanesiza athi masimnike nithuba. Mhlawumbi akakaziqondi indlela ahamba ngazo. Bantwana bahle bakaThixo ade umuntu ombeke kuloo ndawo aphelelwe ngumonde. Bantwana bahle bakaThixo ngoba indawo le isichopho esi sobukumkani sisichopho sikaThixo. Bantwana bahle bakaThixo lo muntu kunini umlilela. Mhlawumbi ngamanye amaxesha ubude wenze nee-excuses for yena into yokuba kutheni egqwidiza kakhulu kangaka nje. Bantwana bahle bakaThixo ube wena uzama into yokuba makabe mhle lo muntu phakathi kwabantu, yena alibali into yokuba kakade apha ebebekwe nothi ngamandla akhe kodwa ebebekwe kukubethenjwe uza kuba kwazi ukukhokela abanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo ade uThixo ngobona into yokuba lo muntu ngoku ayiseyonkokheli kodwa mhlawumbi nguhlohle sakhe okanye nguzwi lakhe. Bantwana bahle bakaThixo amcekise uThixo. Bantwana bahle bakaThixo ngoba kakade inkokheli kumela igada abantu bayo ingagadwa ngabantu bayo ixesha lilonke. Bantwana bahle bakaThixo wabona uThixo into yokuba ngoku usacinga uphethe elakho ixesha liphelile. Bantwana bahle bakaThixo ngoba uThixo into yakhe mfokamnguni xa ungayisebenzisi uyayithatha uThixo. Kufikelela elo thuba ngoku bazalwane bam abathandwa inkosi ukuba uThixo abone into yokuba kudala abantu bekhala. Kunjalo nje bekhaliswa zizinto ezibonakalayo ixesha elide. Bantwana bahle bakaThixo kodwa umntu wayebekwe nguwe. Kunzima ngoku into yokuba mawumsuse. Bantwana bahle bakaThixo lo mntu sisuka naye kude. Kunjalo nje siyayazi imbali yethu kwakunye naye. Bantwana bahle bakaThixo kodwa kuzawude kube nini umlilela uSawule ndimcekisile nje. Bantwana bahle bakaThixo eyona nto esiyaziyo bazalwane kukuba ekugqibeleni kumele into yokuba ikumkani xa ingasebenzi kakuhle sicela uThixo asibonise ukumkani ofanelekileyo. Mhlawumbi sibambelele kuSawule esasimazi ngaphambili, sibambelele kuSawule esasikunye naye ngaphambili, uSawule ozaziyo inxwaleko zethu. Bantwana bahle bakaThixo kodwa ngoku ukwisichopho esiphezulu ubalibela abantu. Bantwana bahle bakaThixo ufuna abantu bakhonze yena balibala ukukhonza uThixo. Bantwana bahle bakaThixo kodwa namhlanje uthi uThixo mna ndimcekisile uSawule, ningamyeka nina nimbeke nimenze ukumkani kodwa mna ndikhangela ukumkani hayi ngenkangeleko enijonga ngayo. Bantwana bahle bakaThixo ngoba akho amathuba siyazi indlela mfokamnguni ekuyiwa ngayo ebekumkanini. Bantwana bahle bakaThixo kude kuthiwe umnyana wokuqala nguye omele uthatha isihlalo. Bazalwane bam abathandwe inkosi, bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi noYese uthe wabona loo nto into yoba kuzobeka umuntu emzini akhe waqonda into yokuba kumela ngunyana wokuqala. Bantwana bahle bakaThixo ngoba abantu banayo into yokuba bayazi indlela kaThixo imeli ihamba njani. Bantwana bahle bakaThixo kunjalo nje nalapha kwabanyana bokuqala kufuneka kujongwe into yokuba ingaba ufaneleke kangakanani na. Bantwana bahle bakaThixo asuka athi uThixo lo andimbonanga okanye andimonyulanga ungakhangeli indlela
abukeka ngayo nesithomo sakhe. Bantwana bahle bakaThixo, lo ndimcekisile. Bantwana bahle bakaThixo, siyayazi protocol mfo kaMnguni, kunjalo nje siyayazi nokuba kufuneke uhambe izigaba ezingaphi ukuze thina ezabantu sikwamkele, kodwa uThixo uthi andikhangeli njengokukhangela kumntu. Mhlambi mfo kaMnguni, mhlambi njengoba sisiya evotini, mhlambi mfo kaMnguni asizazi kwathini into yokuba siyovotela bani. Sawumane sijonga phaa kwi-ballot paper, abantwana bahle bakaThixo, into yokuba ingathi lo unxiba isuti entle kunika bani, mandivotele yena. Bantwana bahle bakaThixo, okanye sivotele uSawule. Bantwana bahle, ngoba siyamazi uSawule sisuka phi naye. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa yanga kwela micala ndinqwenile into yokuba yanga uThixo angasihlebela into yokuba lo ufanelekile. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambe sifike phaa singazi into yokuba sizawuvotela bani, kodwa eyona nto ibalulekileyo kukuba siye. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba uSamueli ebengayanga besingazomfumani ukumkani. Nathi bazalwane, ukuba siyanga kwezaa zitishi zethu zokuvota asizomfumana ukumkani. Mhlawumbi uzawuthi usiya uyojonga lo mntu ucinga ufanelekile, akusebezele uThixo athi hayi lo umyeke, umntu ongamaziyo mhlawumbi ngulo, khawunike lo mntu ithuba. Mhlawumbi uThixo asebezele nomnye umntu mfo kaMnguni, ibe ngabantu abaliqela aba, mhlawumbi sibe nokumkani okanye sibe nenkokheli entsha. Bantwana bahle bakaThixo, okanye uThixo athi chapha noba kwezi nkokheli zethu sinazo, amkhumbuze umntu uThixo into yoba kakade wena wawuhlela usalusa ufana noDavide. Khumbula ke into yokuba kakade le into ubungayinikwa okanye asiyonto yakho, yinto ubuyinikwe nguThixo. Mhlawumbi mfo kaMnguni sizokukhumbuza nabantu abazinkokheli zethu into yokuba ababekwanga into yokuba bacinga into yokuba sisihlalo sabo esiya, yinceba kaThixo. Mfo kaMnguni, abanye abantu bayayazi into yokuba kukho abantu ebebecontesta nabo bebecinga mhlawumbi into yokuba basenongawini kweloo nto yabo, kodwa uThixo wavuma into yokuba mayibe ngabo. Bantwana bahle bakaThixo, yanga bazalwane, abantu abazasikhokela abalandelayo bangayikhumbuli into yokuba inceba kaThixo uThixo angayihlutha nanini na. Bazalwane bam abathandwa inkosi, uThixo akajongi ukufaneleka komntu. Zawuza kuwe ke ngokubawo, ndiza kuwe ke ngokubawo ekukhokeleni zinkokheli zenikhumbule into yokuba ayikokufaneleka kwenu kunibeka apho. Abanye bade babeke into yokuba mna ndinee-qualifications for le nto, acinga into yokuba kungenxa yamandla akhe. Kodwa bazalwane, yanga ningavumela uThixo into yokuba athethe kunye nani. Mhlawumbi ezethu ingqondo azikwazi ukuyibona imagnitude yokukhokela abantu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi eyethu incingane ayikwazi ubona into yokuba umsebenzi wokukhokela abantu umkhulu kangakanani. Bantwana bahle bakaThixo, ze nilumke bazalwane, anganicekisi uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba izawusuka irak phantsi kweenyawo zenu nisamile, nicinga into yokuba le into yeyenu. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ze niyazi inceba kaThixo ayizukuhlala ikhona, kunjalo nje ingakumbi xa nidlalisa ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, sizocenga abantu bayevotini basetyezelwe nguThixo, kodwa sizokucenga kunye nani, ningabi ngoSawule nilibale into yokuba nguThixo ohamba phambili, okanye umoya kaThixo mayibe nguwo osebezayo ukwenzela indlela le yokukhokela abantu izobonakala. NgoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen.
Bawo siza kuwe ke ngoku. Ewe tata. Bawo, kule ndawo bekufundwe kuyo Nkosi yam. musa ukukhangela imvakalo yakhe. Mm. Bawo, so icacisile ukuboleka nje okanye ukungqina oko ukuthethileyo. Nkosi yam. Kodwa ndiqaphela ndibona Mm. mhlawumbi omnye umntu uzokubona into eyahlukileyo kule ndiyibonayo, Nkosi yam. okanye lowo ebengaboni Mm. uzokuzama ukukhangela ngeli hlobo ikhangela ngalo. Nkosi yam. Kodwa ndiqaphela Bawo ukulungiswa kwendlela ukumkani ebekhangelwa ngayo kuqala. Mm. Usawule Ewe bawo. xa iBhayibhile imcacisa njengomfo Mm. owayemhle Awu. kungekho namfo owayemodlula ubuhle, Awu. kwaye iyindoda ende Mm. Mm. enomfaneleko. Eyi bawo. Yayizezinye ke zezinto ezaqatshelwayo kuye ukuze angene Ewe bawo. njengamntu ke wonke okanye okhe wachamla ukubhexesha nokulawula Mm. abantu. Uqala kakuhle kodwa suka inhliziyo ikhukhumale, Mm. iye ikhukhumale. Suka uThixo wamcekisa uSawule. Mm. Kukho le ndlu kabawo uJese Ewe bawo. enonyana bakhe. Kukho nalona usezinde uhleli ixesha elininzi nezilwanyana. Kukho aba banexesha elininzi lokuthi bazilungise. Ukuba bezikhona iisaluni ngalaa xesha, banexesha elininzi yokuhlala kwiisaluni balungise ubuhle babo. Nkosi yam. Ukuba
bezikhona ijim kwala xesha banexesha elininzi lokuzilolonga kuba befuna umfaneleko. Ewe bawo. Davide lowo ke kuthiwa nguthandiweyo nguThixo, Nkosi yam. kwagama lakhe litsho. Suka kufika le ndoda kaThixo kuba iyazi ezinye iimpawu zokukhetha ukumkani zezi. Ewe bawo. Tyhini nanku ukumkani, Nangokumkani. kanti uzokulungiswa into ibimoshakele izolo. Ewe bawo. Musa ukukhangela imbonakalo. Awu Nkosi yam. Umhlawumbi ke nathi siya kule 29 sisazi ukuba iinkokheli zikhethwa eli hlobo. Ewe bawo. Iinkokheli kufanele ukuthi ibe nje ngaphandle. Kufanele ukuthi iinkokheli ibe nemali enga. Awu Nkosi yam. Kufanele iinkokheli ibe nemoto enje. Kufanele ukuthi iinkokheli ibe ngumntu ophuma kwikhaya elinje. Ewe bawo. Besiqhube lo hlobo kakade, kodwa uthi uThixo musa ukukhangela imbonakalo yakhe. Ewe bawo. Ngoba sinexesha elininzi lokulungisa indlela esihamba ngayo, nesithetha ngayo, nesenza ngayo izinto zilungele isihlalo esithile. Ewe bawo. Kuba sifuna ukubonakala kakuhle ebantwini, kanti le nto ifunwa nguThixo enkokhelini Ewe bawo. ayikho yona. Ngoba umhlawumbi ukukhokhela ukwazi umntu kuqala. Umhlawumbi ukukhokhela uba nemvakalelo kuqala. Ewe bawo. Ngoba kwakukhala isikhalo, umhlawumbi awuzukwazi ncakasa ukuyokunceda unamazipho amahle, uqabe i-makeup, unesuti
enhle kanokutsho. Nkosi yami. Ngoba umbuzo wokuqala uza kuthi izinto zam ziza kuphuma zinjani na? Kodwa inhliziyo efunwa nguThixo kuqala iza kuthi xa ibingumntana wam, Ewe bawo. xa ibililungu lefamily, bendiza kwenza ntoni na kuqala? Kodwa Nkosi yami. musa ukukhangela imbonakalo. Bantwana bahle, bedinga into endizama ukuyithetha. Bantwana bahle, bedinga ngamanye amathuba imbonakalo lena iyakwazi. Bantwana bahle, bedinga ukusikhatha thina, Nkosi iyakwazi. yami. Bantwana bahle, bedinga imbonakalo. Bantwana bahle, bedinga isikhathe thina. Bantwana bahle, bedinga kanti emveni bana isikhathile imbonakalo kukonakala Nkosi kwesizwe. yami. Bantwana bahle, bedinga xa sisiya ke, bantwana bahle bedinga umhlawumbi, bantwana bahle bedinga sijongene namaphepha ovoto. Bantwana bahle bedinga sesiqale sincokole noThixo. Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga sesiqale sibuze kuThixo. Bantwana bahle bedinga sesiqale sihlale okanye sihlale emthandazweni. Bantwana bahle bedinga kwenzela uThixo asibonakalise okanye asibonise eyona nhliziyo ifanele ukuthi Ewe, bantwana bawo. bahle bedinga ikhokhele uMzantsi Afrika lona siphila kuwo. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi, bantwana bahle bedinga kwixesha elingaphambili, bantwana bahle bedinga sikhokhelwe ngamanene, bantwana bahle bedinga namantokazi, bantwana bahle bedinga Nkosi yami. akhangeleka kakuhle ngaphandle kanti inhliziyo zabo azithethi loo Azithethi nto. loo Bantwana nto. bahle bedinga sibonyuse, bantwana bahle bedinga kuba sikhangela imbonakalo yabo. Bantwana Nkosi bahle yami. bedinga sikhangela ne-background zabo. Bantwana bahle bedinga ukubana basuka kumakhaya anjani na, Njani. basuka kwiindawo ezinjani, bafunde kwizikolo ezinjani na, kanti bantwana bahle bedinga inhliziyo zabo azithethi loo nto. Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga imbonakalo yangaphandle yasikhatha. Bantwana bahle bedinga kodwa bantwana bahle bedinga nge-29 uthi uYehova uThixo, bantwana bahle bedinga masingakhangeli imbonakalo yangaphandle. Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga ngoba imbonakalo iyakwazi ukuhlanjwa yona. Bantwana bahle bedinga iyakwazi ukulungisa. Ewe, bawo. Kodwa inhliziyo yona ukuba imdaka, ukuba ingcolile awukwazi ukuyilungisa. Ukuba inhliziyo icingela yona kuphela awukwazi ukuyihlamba yona. Bantwana bahle bedinga Ewe bawo. usane ukukhangela ke imbonakalo, Nkosi yami. ngoba imbonakalo kwelinye ixesha iyakwazi ukuguga. Fike bantwana bahle bedinga uthi ubundigqibele ndiyile nto namhlanje. Bantwana bahle bedinga ngomso undifumane ndiyile nto. Bantwana bahle bedinga ngomso undifumane ndiyileya. Bantwana bahle bedinga uthi ayiyo le nkokheli sasiyonyulile. Ewe, Bantwana bawo. bahle bedinga ibikwazi ukungena epozini. Bantwana bahle Ewe, Nkosi bedinga yami. ibikwazi. Bantwana bahle bedinga uthi kusindwa. Bantwana bahle bedinga ifike nayo yenze njalo. Nkosi Bantwana bahle yami. bedinga kodwa bantwana bahle bedinga abantu abakhangele imbonakalo. Bantwana bahle bedinga itshintshe imbonakalo. Itshintshe Umntu bantwana imbonakalo, bahle bedinga bawo. wawubekwa endaweni. Nkosi Bantwana yami. bahle bedinga ephucukileyo azibone ephucukile kunabantu abambeke kule ndawo. Bantwana bahle bedinga ngoba ukhangele imbonakalo kuqala. Nkosi yami. Kodwa ke asingakhangeli imbonakalo ngoba mhlawumbi kuzawuthiwa kusithiwa kuyonakala endaweni ethile. Nkosi yami. Kwembonakalo suke akhathalele imbonakalo yakhe. Ewe bawo. Kodwa masumcele uThixo, masumthandaze uThixo Nkosi yami. ukuthi xa sisiya kule mbini asibonise oyena mntu ufanele ukuthi ubheka phambili akukhokhele uMzantsi Afrika kwenzela ukuthi izinto bezingalungi zikwazi ukulunga ngoba usibonise inhliziyo yenkokheli Nkosi yami. efanelekileyo. NgoKristu Nkosi yethu, amen. Amen.
Oh Yesu walila. Yesu walila. Oh Yesu walila. Oh Yesu walila. Hallelujah. Bawo kunzima susa umuntu wakho ngoba apha Sawule umuntu Samuel mhlawumbe usakhumbula namazwi awo wathethayo. Ithi xa ndijonga apha ezibhalweni ade wathi ugqiba ukumthambisa wena uyakuba yinganga yelifa lakhe. Ngoku kufuneka esukile mane mlilela ngoba lo muntu ndandithe yakuba yinganga yelifa likaYehova. Nathi mfo kaMnguni kunzima susa abantu bethu ngoba siye sikhumbule olwasuku lokuqala nezithembiso nezifungo esazenza ekuqalekeni kohambo lwethu sihamba kulo. Mhlawumbi naba bantu abaya kusikhokelela emadleleni aluhlaza. Ngoko masiphumeni ngobuninzi bethu siyobeka bona. Ngoku abantu bethu simane sibalilela. Abantwana bahle bakaThixo simane sibacenga into yokuba khanenzeni kakuhle kaloku ngokuba nina ningabantu bethu. Abantwana bahle bakaThixo ukulo ngxuba kaxaka
uSamuel uyayibona imeko kodwa uyayazi into yokuba lo umntu wakhe lo umntu wakhethwa nguye, kunjalo nje yagalelwa nguye neoli entlokweni yakhe. Ngoku kunzima into yokuba ayokugalela ioli komnye umntu ngoba uzawujikela umntu wakhe. Mhlawumbi singumZantsi Afrika sikulo ngxaki. Bantwana bahle bakaThixo, aba bantu basikhokeleyo ngabantu bethu aba. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje asifuni ukubona abantu bethu besiwa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba siyazi apho sisuka khona kunye nabo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje nabazali bethu xa besibalisela indlela ebekade kungayo ngaphambili nendlela le eyaqala ngayo inkululeko yethu, aba ngabantu bethu. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje siyabalilela simane sizama into yokuba khanide nilunge kaloku, ngoba asibazi abanye abantu ngaphandle kwenu. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ingxaki ingangathi abantu bethu singade sibalilele kanti sekufikelela ithuba lokuba uThixo abacekise, ngoba siyawushiyeka phandle. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo xa igqibile, bantwana bahle bakaThixo, ngomntu eyibona nento ayenzayo uyagqiba uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, hleze sibuyele kwaFaro ngenxa yokuba abantu bethu singafuni ukubasusa. Bantwana bahle bakaThixo, singamameli uThixo into yokuba uthini ngoku. Bantwana bahle bakaThixo, ndazi bazalwane into yokuba kuthiwani, kodwa uThixo mhlawumbi ikhona into anosixelela yona. Bantwana bahle bakaThixo, ubuThixo uthi masime nabantu bethu ze sime nabantu bethu, kodwa umoya uyasixelela. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi umoya uzasixelela nangalamini inkulu. Bantwana bahle bakaThixo, into yokuba ngoku umoya mawuye kweli cala. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba asazi kumele sibheke phi. Sizawuyazi into yokuba abantu bethu aba abenzi kahle, kodwa asiyazi sizawujonga kweliphi icala. Sicela uThixo, ngoba uThixo nguye owaziyo, uzawuthi akuyibona inzwana. Bantwana bahle bakaThixo, umfo onamehlo amahle akuxelela into yokuba sukume, ngoba nanku umntu endimunyulileyo. Mhlawumbi bazalwane thina siqhathwa yindlela esijonga ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje umntu wethu uyawuhlala emhle kuthi. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa side singaboni nezenzo zakhe, into yokuba umntu wethu umkile kuthi. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje kusenokwenzeka akasasijonganga ude walibala nathi, into yokuba besihamba sonke le ndlela. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi sisondela kubo nabantu bethu. Bantwana bahle bakaThixo, sikhumbuze into yokuba kakade le indlela besiyiqale sonke, besiyiqale sinenjongo enye. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko bantu bethu khumbulani into yokuba kwakutheni ukuze siqale. Bawo, ndibawela ukusebenzisa eli gama lithi let's assume ukuba uDavide wenza umsebenzi owenziwe ngamakhwenkwe akaYese onke. Nkosi yami. Seyinguye nje olusayo, ibikhona ngaphambili. Ewe bawo. Engekaveli yena ibisolusa. Nayo lena ibikhona ibisolusa ngaphambili kwayo. Ngoba imfuyo ibikade yikhoyo. Ewe bawo. Naleya yokuqala ibikhe yolusa. Bantwana bahle bethi kodwa into endibawela siyijonge kakuhle. Ewe Nkosi yami. Ukuthi uDavide aphe kwaluseni kwakhe zikhona izinto azifundileyo. Nkosi yami. Bedinga ezimenze ukuze uThixo ambone ukuba lo ukulungele ukuthi ababe nabantwana babo. Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga, ngoba ngamanye amathuba singangena sonke entweni. Bantwana bahle bedinga, kodwa
bambalwa abantu abazokwazi ukuthi bafunde ekule ndawo singene kuyo. Mhlambi singaya sonke elubhacweni, bantwana bahle bedinga, singalwela sonke inkululeko. Ewe Bantwana bawo. bahle bedinga, kodwa bambalwa okanye mnye bantwana bahle bedinga ozokwazi ukwalusa, bantwana bahle bedinga okanye ozokwazi ukufunda, bantwana bahle bedinga, kodwa bantwana bahle bedinga bebaninzi benjalo. Ewe bawo. Bantwana bahle bedinga kufuneka bantwana bahle bedinga sibe namehlo omoya, bantwana bahle bedinga sikwazi ukwahlula okanye ukubona ukuthi lona akonyulwanga nguThixo. Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga simane sisithi, bantwana bahle bedinga sesilijongile iphepha yeli, bantwana bahle bedinga sithi lona akomonyulanga uThixo. Nkosi yami. Mandigqithe bantwana bahle bedinga ndilandele bantwana bahle bedinga osezantsi, kodwa bantwana bahle bedinga xa umcelile uThixo, bantwana bahle bedinga uza kubonisa oyena mntu ekufanele ukuthi ahambe nabantu bakhe, bantwana bahle bedinga kwemZantsi Afrika wethu, bantwana bahle bedinga. Ewe bawo. Ufuneka ke bantwana bahle bedinga sithandaze, bantwana bahle bedinga asibonise umntu ofundisekileyo, bantwana bahle bedinga umntu oqeqeshekileyo, Nkosi yami. bantwana bahle bedinga ongenazifundo zakhe zodwa kuphela, bantwana bahle bedinga onemfuno bantwana bahle bedinga sezimvu zikaThixo, bantwana bahle bedinga umhlambi umntu ekutshiweyo ukuthi welusa izimvu zam, bantwana bahle bedinga umhlambi umntu ozithandayo izimvu, bantwana bahle bedinga umhlambi umntu oncama ubomi bakhe Ewe bawo. ezincamela izimvu, bantwana bahle bedinga umhlambi umntu ongalaliyo ngemvu enye, bantwana bahle bedinga engatyiyo, bantwana bahle bedinga umhlambi ngumntu ongalaliyo engekwazanga ukunceda imvu Ewe bawo. bantwana bahle bedinga ngakini ashiye Ewe, ezizilungeleyo, Nkosi yami. bantwana bahle bedinga owukhangela, bantwana bahle bedinga angene elizweni ajonge ubana ngubani na umntu endinomlungisa Ewe, bawo. ubomi bakhe, bantwana bahle bedinga. Bawo. Uyika apho uSamueli ayive le nto uSawule, Ewe. ngoba ukuyiva kwakhe angambulala nombulala. Ikhona loo nto, abantu banxile ngamandla esikhundla, ithi ingene entloko loo nto. Ade umuntu angafuni nomntu ozawuphazamisa indlela yakhe, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa bazalwane, uThixo uyayilungisa yonke indlela, bantwana bahle bakaThixo, ngoba bazalwane abantu abasesihlalweni abazuyivumela. Ngeba mfokamnguni ndizama ukusondela kwiinkokheli ezincinci ezingenalizwi livakalayo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba ongxowankulu neenkokheli ezinkulu zizawuzama ukususa yonke into esendleleni yabo, bantwana bahle bakaThixo. Bade nabantu abamele bakuvulela iminyango bakulibale, bantwana bahle bakaThixo. Ulityala uDavide alityalwe nakowabo, kodwa kule ndawo kuyo aqhubeke nokwenza umsebenzi wakhe, bantwana bahle bakaThixo. Kami athi utata uhleli phaa embingelelweni nabakhuluwa bam, ndiyaziyeka mna ezi zimvu zasekhaya, bantwana bahle bakaThixo. Uzawubona into yokuba zizawugadwa ngubani. Aqhubeke uDavide nomsebenzi wakhe, ahlale endle angamane yokroba noyokroba ude ayokhangelwa emsebenzini, bantwana bahle bakaThixo. Abizwe bazalwane bam abathandwa inkosi. Ngeba nizama ukuthi bazalwane bam, okanye nizama ukuthi kwiinkokheli ezincinci okanye ezisakhasayo zeningayeki ukwenza umsebenzi omhle kwindaweni kuzo, bantwana bahle bakaThixo. Thina singanganiboni kodwa uyanibona uThixo, bantwana bahle bakaThixo. Kunjalo nje ngexesha lakho uThixo, ngexesha elifanelekileyo. Mhlambi xa nidinwa nina afike uThixo athi ndizokuvuza, ngoba imisebenzi yakho iyabonakala. Awukhethanga into yokuba ubonakale ebantwini, kodwa abantu owenza kubo umsebenzi bayakwazi bona, bantwana bahle, ngoba abantu bembonakalo mfokamnguni bathi xa besenza okuhle bayithathe
bayithathe bayifake kwifoto album basibonise thina sonke singekho apho, kodwa kukho iinkokheli ezenzela msebenzi umhla nezolo esingazaziyo. Bantwana bahle bakaThixo, kuzawufika abantu noba kwiminyaka emihlanu ezayo athi mna ndikule ndawo kungenxa kabani. Ze ningayeki bazalwane, mhlawumbi singaniphosa nangele 29, kodwa bazalwane uThixo uyawubona umsebenzi wakho. Yanga kuloo ndawo kuyo ungaqhubeka nomsebenzi omhle. Ndibawela ukuthetha noSamuweli. Ndithi hamba Samuweli, hamba Samuweli, thunyiwe. Bantwana bahle bedinga nokuba bantwana bahle bedinga woyika kangakanani na, icebo likaThixo lile lapha kuwe. Bantwana bahle bedinga nokuba kufuneke uthi ndiyokwenza imbingelelo. Bantwana bahle bedinga icebo likaThixo lile lapha kuwe. Hamba ke Samuweli, bantwana bahle bedinga uyokwenza umahluko nge-29. Bantwana bahle bedinga uThixo uyilungisile indlela yakho, usoyika unjalo. Hamba Samuweli, uThixo uyilungisile indlela yakho. Bantwana bahle bedinga uzothi wawukufika. Bantwana bahle bedinga phayana bantwana bahle bedinga egumbini lokuvota. Bantwana bahle bedinga liza kunyibilika ipastile. Bantwana bahle bedinga izaba khona umqondiso owenzekayo. Bantwana bahle bedinga ngoba kuThixo lona wemiqondiso othetha abantu. Bantwana bahle bedinga bengafuni ukuthetha. Bantwana bahle bedinga owenza abantwana bahle bedinga bangafuni ukwenza abantu. Hamba ke Samuweli, uthunyiwe. Bantwana bahle bedinga usoyika unjalo mama, usoyika unjalo tata, usoyika unjalo bhuti. Hamba uthunyiwe. Bantwana bahle bedinga ilizwe lakho, ilizwe lethu lixhomekeke kuwe. Bantwana bahle bedinga ilizwe lethu lixhomekeke kuwe. Bantwana bahle bedinga hamba Samuweli, uthunyiwe. Bantwana bahle bedinga hamba Samuweli, uthunyiwe. Usoyika unjalo, icebo likaThixo lile liphezu kwentloko yakho. WanguThixo wezuko, uThixo wembeko angasikelela ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen.
bazawugqiba okanye bazawuphuma besithi xa sekugqitye ubala besithi ngomoya kaThixo ngomoya kaBaba besenza inkonzo bevuya kunene ukuba siyile evotini baba ukuba siyile evotini abantu esizabe sibabeka bazabe becula le ngoma bazabe becula le ngoma umnqweno wethu bawo ukuba nokuba awufuni ukuyovota kodwa uye mhlawumbe uThixo uza kuxelela kodwa bawo nokuba asiyanga kodwa bazaba khona abantu abacula abacula le ngoma bakhona abantu bazocula kodwa ke ixhomekeke kuthi into yoba siculisa abantu sifuna ukuculisa abantu injalo ba siyagoduka ke ngoku siyagoduka kodwa phambi koba sigoduke bawo masibakhumbuze umnikelo bawo sizogoduka bawo umnikelo mani sicela kuye wonke umuntu obukeleyo ongeka-subscribe sicela acofe usubscribe ongekayisheri mani thini hayibo ulileluni kawukhe uyishere nawe nawe ungeka-like siyacela ukuthi uyilike because awunamane uquqa apho ubuyelela kanti awuyithathi inkqubo le yethu siyacela ke ukuthi uyilike nala nkonzo yomlomo ungafumani into emnandi kanje wena wedwa nabanye abantu bakhe bayifumane uthi kubana icawe yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngentsimbi yesihlanu ibhexeshwa ngulaa mzalwane ubonani ngamanye amathuba ke mhlawumbi uhamba nam mane ihamba nawe ngamanye amathuba bawo kodwa okunye okubalulekileyo bawo ukuba sibeke abantwana besikolo ababhalayo nabantu besikolo ababhalayo because ngathi kubhalwa macala abantwana besikolo nabantu besikolo ababhalayo bawo xa unethuba ubabeke sibabeke bawo sibeka bona yanguThixo angakunye nabo ekubhaleni kwabo imviwo kuphume i-result abayifunayo kodwa ke emveni komsebenzi abazabe bewenzile ngoba ayikho i-result engaqali komsebenzi bawo ke masivale inkonzo yethu yanamhlanje ngofefe awenze fefe bawo okay masenzeni kufefe fefe lenkosi yethu Yesu Kristu thando lukaThixo ubudlelwane bomoya ingcwele bungaphumla kuthi sonke ngabanye ithi kuyinkosi yethu Yesu Kristu ngoku naphakade amen Amen, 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 bakhange uye ke ecaweni le nkonzo esiyenzele wena siyathemba ke ngoku into yokuba ayisekho loo nto engakhambi ecaweni namhlanje ukuba buyile ecaweni siyathemba into yokuba umoya wakho wenkonzo asiwephulanga le icawa esiyenzele wena ukuba uzawuvota okanye uzuvota le icawa esiyenzele wena siyabulela siphinde sidibane kwiveki ezayo le icawa yabantu abangacawiyo ngale balithanda zithixo thandazekayo babayeni enkosi bye bye